Já, góðir áhorfendur og hlustendur, velkomin að Rauða borðinu á þriðjudegi á fallegum vetradegi í Reykjavík, en á morgun og næstu daga spáð leiðindaveðri út allt land. En við sittum hérna og munum gera það líka í vondaveðrinu að reyna átt okkur á samfélaginu sem við lifum í, og við höfum tekið svona ýmsa þætti þess fyrir. Daginn tókum við sjávarútvegsstefnuna og við ætlum að halda því áfram og halda áfram umræðu hvernig svo sjávarútvegsstefna sem hefur verið rekin hér undanfarna áratugi hefur leikið byggðir og verkafólk og sjómenn og fólk sem að vinnur við sjávarútveg. Og kannski veltum við fyrir okkur hvað þyrfti að gera til þess að bæta þá stefnu. Til þess að ræða þetta eru hingað komnir Vilhjálmur Birgisson sem formaður verkalýðsfélagsins á Akranesi, Valmundur Valmundsson sem formaður Sjómannasambandsins, Örn Pálsson sem framkvæmdastjóri Landssambands smábátaeigenda og Arnar Atlason, formaður samtaka fiskframleiðenda og útflytjenda sem var hérna einmitt með okkur í síðasta þætti. Ef ég má byrja kannski á því að spyrja svona hvernig sú sjávarútvegsstefna sem hefur ríkt hérna undanfarna áratugi hefur hvernig hún hefur gengið, hvernig hún hefur birst. Ef ég má byrja á þér, Vilhjálmur, hvernig hefur kvótakerfið og sjávarútvegsstefna leikið Akranes og fiskverkafólk og sjómenn þar? Já, þegar að stórt spurt, þá veit ég nú eiginlega ekki hvar ég á að byrja, vegna þess að ég held að það sé fá samfélög sem hafa orðið jafn illa fyrir barðinu á því fyrirkomulagi á stjórnun fiskveiða eins og við Akurnesingar, og ég alls ekki að gera þá lítið úr því sem að gerst hefur í öðrum byggðarlögum. En ef maður horfi bara sem gamall Akurnesingur sem að hefur náð að lifa til þessa í 56 ár og rifja upp hvernig okkar samfélag var byggt upp, að þá man ég bara eftir því að þegar ég alast upp sem drengur þá snerist nánast allt, og þar vægt til orða kveðið, það snerist allt sjávarútveg. Það var alveg nákvæmlega sama í hvaða horn þar var litið. Hér voru 7 frystihús, það voru fiskverkun, það voru margir togarar, það voru vertíðabátar svo tugum skipti. Hér voru beitningaskúrar og hér var bara iðandi mannlíf í kringum sjávarútveginn sem að náttúrulega eitthvað sem að maður man vel í þeirri minningu frá því að maður var að alast upp. Hér gengu til dæmis rútur sem að pikkuðu upp fiskvinnslukonurnar og fiskvinnslumenn. Það voru frá 3 eða 4 frystihúsum þar sem var bara á morgnana náði fólkið og keyrt heim í hádeginu og svo koll á kolli. Og hér bara gekk allt út á sjávarútveg. Núna hins vegar staðan þannig að hér kemur nánast ekkert einasta skip inn í höfnina, og þetta í raun og veru bara svo mikil sorgarsaga að vart hægt að hafa orð á því. Hér vorum við náttúrulega með eitt burðugasta sjávarútvegsfyrirtæki sem að við Íslendingar höfum átt, sem var Haraldur Böðvarsson. Það var fyrirtæki sem var stofnað árið 1906 og það skemmst frá því að segja að það fyrirtæki lifði af sér 2 heimsstyrjaldir, en því miður þurfti að lúta í lægra haldi fyrir því fyrirkomulagi sem að við erum með við stjórn fiskveiða. Því að þetta fyrirtæki var hrifsað af okkur hér að næturlagi, ef að þannig má orði komast, þar sem allar okkar aflaheimildir eins og lögðu sig voru teknar og færðar í burtu úr samfélaginu. Og þetta eru aflaheimildir í raun og veru sem að fólkið hér, kynslóð frá kynslóð, tók þátt í að skapa, og mér finnst þetta svo sorglegt að það eiginlega ekki hægt að hafa orð á því. Við vitum hvernig fyrsta greinin í stjórnun fiskveiða hljómar, og hluti af þeirri grein að tryggja og vernda byggðarlögin, en það alveg morgunljóst í mínum huga að þetta ákvæði í lögunum
var algjörlega fótum troðið þegar við Akurnesingar mistum allar okkar aflaheimildir. Og eins og ég segi, það eru örfáir litlir smábátar orðnir eftir hér á Akranesi og eru landað einhverjum tugum tonna hér. Þetta svo sorglegt að það eiginlega ekki hægt að segja frá því. Valmundur, þetta var döpur lýsing, en hvernig horfir kvótakerfið og sjávarútvegsstefnan við sjómönnum? Ég býst við að einhverju sjómenni hafa hækkað tekjurnar þegar þeir fengu kvótann frá Akranesi á sín skip. Þannig að það kannski misjafnt, ég veit ekki. Hvernig lítur kvótakerfið út frá sjónarhóli sjómanna? Já. Tek alveg undir með Villa með þetta. Sums staðar hefur kvótakerfið skilið eftir sér svið í land. Og þannig er það nú bara. Ég teki Vestfirðingana sem dæmi. Og það sé að byggjast hægt og hægt upp þar aftur, en við erum tilkostnaði þá. Þetta hefur leikið sjómenn, það kvótinn helst áfram á sömu skipunum sem voru hjá Villa, þeir eru bara komið til Reykjavík núna. Það eru sömu kallarnir á þeim og hverjir eru félagsmenn hjá Villarmi sem betur fer. Og þetta hefur farið þannig í sjómenn að þeim hefur fækkað. Þetta snýst fyrst og fremst í mínum hugum fækkun sjómanna. Hérna fyrir árið 2000, þá var kvótakerfið líka við sögum. Áður en við fengum á okkur svo kallaðan dóm, eða ekki dóm, heldur gerðardóm í erfiðri vinnudeilu, þetta hefur verið árið 1999 eða 2000, þá var þetta þannig að ef þú fækkaðir á skipinu þínu, það sem talið eðlilegt, þá hækkaði skiptakostnaður. Þegar með þessu gerðardómi var því snúið við, þannig að kjarasamningurinn okkar fækkun og fjölgun í áhverjum, hann er opinn í báða enda. Og eftir sem menn fækka meira, þá lækkar launar hlutfallið þó svo hluturinn hjá köllarum hækki aðeins við það. Og þetta er það sem knýr útgerðarmenn áfram núna að fækka á skipunum sínum. Það er nýleg dæmi núna, norður á Akureyri, hjá stóra fyrirtæki sem er þar. Þar eru risatógarar sem eru nýbúin að láta smíða, þeir eru undir svokölluðu nýsmíðálagi. Og okkar mati eiga að vera þar 15 kallar um borð til að anna öllum þeim miklu afla sem þeir veiða. Þeir veiða næstu því 10.000 tonn á ári, í barkar. Það þarf alveg jafnmargar hendur að koma aflar ný lest eins og var fyrir 10 árum. Og svo það sé orðið hérna ekki eins erfitt, skiljið. Það er jafnmargar hendur samt. Nú eru þeir búin að fækka niður 13 kalla. Til hvers skyldi það nú vera? Það er til að gulltryggja það að hlutur á útvarpsdag verði hærri heldur en þeir væru 15, því þá þurfa lenda þeir ekki því að þurfa að greiða mönnum álag vegna nýsmíðálagsins. Þá falla þeir ekki undir það. Þetta er eingöngu gert í því skyni. Fyrir utan það, þá skerðir þetta öryggi sjómanna alveg helling. Bara með því að það eru stundum 2 og stundum 3 kallar upp á dekki að taka trollið, og einn þarf að vera brú að hífa. Sem betur fyrir það ennþá, því að sami maður á ekki að hífa á stjórnarskipi. Við erum búin að leggja það af, það nósið, fyrir löngu síðan. Og það þarf 2 kalla sikkurum megin til að taka trollið. Tala ekki í erfiðu veðrum eins og eru hérna á Íslandi, sem við þekkjum. Þetta skerðir öryggi sjómanna, svo hitt málið. Við öllum þessum afla, hvernig á að koma nú niður á svona fáum köllum? Það er með því að láta menn standa fríðatir. Það kemur aftur inn á öryggi sjómanna. Því að illa sofinn sjómaður, hann er stórhættulegur, bæði sjálfum sér öðrum. Þannig að þetta er ekki bara dans á rósum að þó að menn hafi góða tekjur í mörgum tilfellum allavega núna, það er góð sem tíð til sjósmanna. Það er bara þannig. En ef þetta fer að bitna á öryggi manna, og enginn þorir að láta sér heyra, og það er kannski líka þessi samskipti milli sjómanna og útgerðarmanna sem hafa verið að breytast alveg helling. Mér finnst þetta vera ákveðið virðingarleysi við sjómenn hjá sumum útgerðarmönnum. Ég er ekki að fullyrða þetta séu allir, en það þekki ég suma útgerðarmenn á öllu öðru en það sé að tala núna. Og virðingin á milli þessara stétta, hún er ekki orðin mikil sem staðar. Það er unnið á einhverju þrælsóta, og ef þú bara gerir ekki eins og ég segi, þá missur þú plássið.
þar eru menn sumstaðar undir halnum áhugjörumannum vegna þess að það vill enginn missa góða vinnu. Það bara þannig. Þú þarft að sjá fyrir þér og þín fjölskyldu og þú hleypur ekki kannski eitthvað annað og allavega ekki á þessum tíma. Það þegar maður lítur aftur og horfir á fækkun starfa í fiskvinnslu, ekki á sjó, frá því að kvótakerfið var sett á, að þá munar þar 8 til 10.000 störfum sem hafa farið annars út af samþjöppunni sem má rekja til kvótakerfisins, en líka síðan bara róbótavæðingar sem hefur verið mikið svona undanfarin ár. Þannig að það farið út úr greininni kannski launatekjur, ef maður setur allt þetta fólk bara á lægstu laun, bara 400.000 krónur á mánuði, með launatengdu gjöldum, að þá þetta svona 35 milljarðar sem að enda ekki í launaumslögum lengur, heldur líklega bara hjá eigendum og þá fyrst og fremst eigendum allra stærstu útgerðanna. Þetta ekki eins svakalegt þegar kemur á sjómönnum, en þú ert raunverulega að lýsa því að það eru kannski á stóru togurunum eru tekin 2 launaumslög sem ekki dreifast á áfnuna eins og hefði kannski verið áður, ef ég skil þig rétt, heldur fara bara beint til eigandans. Ekki að öllum hluta, sko. Þeir hluti af þessum 2 hlutum fer til mannanna og hluti til útgerðanna. Já, þannig að með því að fækka, það hafi fjárhagslegur hvati hjá útgerðarmanninum að fækka í áhöfn. Já, nú komin hvati til þess og hefur verið frá 2000. Við sömdum það svo aftur 2004 vegna þess að það var ekki hægt að hafa þetta í lausu lofti eins og var þarna í 2-3 ár, sko. Og það endaði svona og nú mönnunar ákvæðis kjarasamnings flestra þeirra opin í báða enda, sko. Þetta ekki komið upp til dæmis á línuskipunum stóru þar sem eru 15 kallar á og þeir geta bara ekki verið færri. Það bara ekki hægt. Myndu þeir ekki tafa undan yfir, sko. Og það séu líka þræla kistur líka, sko, alveg svo togararnir með 13 köllum, sko. Já. Örn, þú ert framkvæmdastjóri Landssambands smábátaeigenda. Stundum finnst manni eins og sjávarútvegsstefnan sé mótuð að kröfum og hagsmunum stórútgerðarinnar, bara séu kannski leiðandi bara örfá fyrirtæki sem að leiða raunverulega stefnuna og hafa mest áhrif á stjórnvöld. Hvernig hefur farið með ykkur, trillukalla og smábátaeigendur? Já, það svona stutt eftir að kerfið kom á að þá náði það ekki fyrst til smábátana og smábátar voru þá skilgreindir sem bátar undir 10 brúttórúmlestum og nú síðan var það nú svona kringum 87-8 þá að byrja að setja ákveðið hámark safla á stærstu bátana og síðan kemur svona fyrsta kvótasetningin á okkur sem kemur til framkvæmda 91 og þá var það þannig að allir bátar yfir 6 tonnum þeir voru settir í kvóta en bátarnir undir 6 tonnum gátu valið það hvort þeir færu á kvóta eða væru í bandaða kerfi og þetta hafði þær afleiðingar þarna upphaflega að þarna voru 2000 bátar upphaflega og það gerðist síðan fljótt á þessum árum 91 til 5 að bátunum sem höfðu valið sér kvóta þeim fækkaði mjög mikið og voru einlega náttúrulega veiðiheimildir keyptar upp og afstór stærri skipunum. En aftur á móti þeir sem voru undir 6 tonnum og höfðu valið bandagana að þá átti það að þeir átti að fara í kvóta svo 1. september 1994 og þá áttu þeir raun og vera að skipta á milli sín rúmlega 2% af þorskinn. En ég held að það sýnir svona samtakamátt Landssambandsins að það verði ekki að þessu og við náðum að ná vopnum okkar og vinna með bæði þessa aðila sem höfðu verið valið kvóta og svo hina sem voru þessi bandaðakerfi. Og þetta hefur þróast til þess að vissulega hefur smábátunum fækkað gríðarlega og en veiðiheimildirnar
að þær hafa aukist og aflinn hjá okkur hefur aukist mjög mikið og það margar ástæður raun og veru fyrir því og ég held að sú helsta sé svo að þjóðin vill halda í smábátana og það hefur verið góður meðbyr með okkar kröfum að vinna áfram með smábátakerfið. En stjórnvöld hafa verið mjög áfjáð líka í því að koma öllum í kvótann. En við höfum alltaf verið með eitthvað svona hliðarkerfi, sóknardagakerfi, bandagakerfi, þorskafla hámarkskerfi og annað slíkt. En núna staðan svo að það eru allir smábátarnir kvótasettir og nema þeir sem eru á strandveiðum. Og svo erum við með sérveiðar líka sem eru grásleppuveiðarnar og makrillin, hann vísu ekkert núna í makrillinu. Og það svona, á síðasta ári þá var þetta 670 bátar sem voru á strandveiðum og voru fiska tæplega 11.000 tonn af þorski. Og síðan eru það krókaflamarksbátarnir og þeir sem eru semst á kvóta og það ekki nema rétt rúmlega 300 bátar sem eru með hlutdeild þar. Nú, í þessum breytingum öllum að þá sáu stjórnvöld líka þegar var við að kvótasetja smábátana að það varð að setja girðingu á milli stærri skipana og minni. Og þannig verður þetta krókaaflamark til. Það bæði krókaaflamark og aflamark. Og það óheimilt að flytja veiðiheimildir úr krókaaflamarkinu yfir í aflamarkið. En aftur á móti getum við keypt veiðiheimildir frá aflamarkinu. Og ég vil nú meina að staðan sé alveg þokkaleg hjá mönnum, en vissulega vildu menn hafa fleiri báta og annað slíkt. En síðan hefa nú bátarnir stækkað fyrst upp í 12 tonn og síðan var 2013 að þá var stækkunin alveg upp í 15 metra eða 30 tonna báta. Við vörum við því og sögðum sem svo að það gæti orðið til þess að það yrði til miklu meiri samþjöppun af því að þetta væri það stóri bátar og stórar útgerðir sem væri með miklu betri aðgang af fé heldur en þeir sem væri þessi einyrkjar. Og það hefur orðið í raunin að það alltaf fleiri og fleiri bátar sem eru með mjög litlar veiðiheimildir og samþjöppun hefur því orðið mikil en það eru líka svona hámark á því eins og í stærri kerfinu hversu mikið menn mega hafa. Og það má segja að það hefur stór fyrirtæki líka komið inn í smábátagerann, svo loðnuvinnslan á Fáskrúðsfirði. Nú Brími í raun og veru komið líka hérna inn hjá okkur í stærri kerfi og fleiri svona stór fyrirtæki sem eru að gefa út smábátana og sjá þess vegna hag í því. Þannig að það mátti ekki flytja kvótan upp en þá var heimilt að stækka bátana sem komu þarna niður og þar hefur orðið sambærilega, ekki kannski stórkarlaleg samþjöppun og var í stórakerfinu en það má merkja alveg sama tendensin. Það eru færri og stærri aðilar sem að ráða stærra hlut af krókaafls. Já, það var náttúrulega mjög smíðaði nýju bátar þarna í 2013 og þeir eru þannig við mörkin, 30 tonna mörkin. Og eru gríðarlega öflugir bátar, mjög öflugir. Þetta miklu öflugir bátar heldur en öflugustu vertíðarbátarnir hérna áður. Þetta bátar sem eru að fiska upp yfir 2000 tonn á ári. Það hefur verið bara stórkostlega góður vertíðarbátur í gamla daga sem að náðu því. Algjörlega og þetta allt fiska á línu. Þeir eru bundnir við að nota króka sem veiðarfæri. Þannig að þetta mjög umhverfisvænn veiðiskapur og við í línunni að þá erum við með og var til upp aldamótum að það var sett svokölluð línu ívilnun á og það var líka til þess að örva atvinnu í landi og það sem beitt og stokkað upp í landi að þá fá þau bátar 20% ívilnun á kvótanum.
En þú sagðir hérna, ef ég skildi rétt að það væri svona 91 og það hafi verið 2000 bátar. Núna væru 300 inn í kvotanum og svo væru strandveiðibátarnir sem eru 600 pluss eitthvað. En það náttúrulega ekki bátar, það ekki full vinna fyrir neitt að vera með á strandveiði. Hvað það ekki bara má veiða svona 3 hver dag yfir sumartíman eða eitthvað slíkt? Já, það bara 4 dagar í viku og það bundið við mánuðina maí, júní, júlí, ágúst og svo varum við stoppaðir núna 19. ágúst. Já, þannig að bátunum kannski svona, ef við myndum ímynda okkur eitthvað svona raunbáta einingu hérna til þess að miða við 2000 þá erum við kannski að tala að þessu veru fækka niður í kannski 500 pluss svona það sem að væri hægt að líta á það sem að væri heils og starfa bakvið. Já, það eru færri, heldur en það. Færri. Þannig að fækkun umtalsverð. Er þetta til bóta? Eða til bóta, við horfum yfir þetta, að smábátar séu svona færri? Voru þeir hættulegri? Komuð með verri afla? Höfðu þeir ekki sama gildi fyrir byggðirnar? Var þetta verri pláss, lægri tekjur? Þetta var náttúrulega, ef maður til dæmis skoðar staði eins og til dæmis í Neskaupstað, að þá voru við 100 bátar þar á þessum tíma þarna. En núna þetta kannski 10 bátar sem eru gerðir út. Og þetta skipti þetta gríðarlegu máli fyrir þessi byggðarlög. Hvort að við 100 mann sem hafa haft atvinnu að smábátaútgerðin bara til þess að gerði bátan út heldur en þessi fáur. En það hafa líka komið náttúrulega önnur störf í staðinn og í þessi byggðarlög og byggðarlögin náttúrulega sjálf hafa breyst alveg gríðarlega. Þannig að ég get nú svo sem ekkert alveg fullyrt hvort að það hefði verið betra eða verra, hvernig það hefði þróast en vissulega viljum við hafa smábátaútgerðina eins öflug eins og hægt og það byggist náttúrulega mjög mikið á fjöldan, það engin spurning. En síðan í sambandi við strandveiðarnar að þá eru krókaflamarksbátar líka í strandveiðunum og síðan grásleppuveiðar, þannig að sumir ná fullri atvinnu að þessu með því að leigja sig kannski einhvern kvóta í krókaflamarkinu, síðan við á strandveiðum og grásleppuveiðum líka. Þannig að henni náum að sumi heilsárstekjum. Arnar, þú varst hérna fyrir rúmri viku þar sem við vorum að skiptast á skoðunum sjávarútvegsstefnu og það kom ýmisleg sjónarmið fram og það var svona eitt atriði sem að allir voru sammála að það þyrfti að tryggja það að allir sjómenn fengju sama verð fyrir fiskinn, verður hann seldur, verður á sömu launum, því að nú staðreyndin sú að sjómaður sem á útgerð sem að selur sjálfum sér aflann kannski að fá bara lægri laun fyrir sína vinnu heldur en sá sem að selur það, tala ekki þá sem hefnir að selja erlendis eins og var tekinn dæmi að það geti munað öllu að selja makrílinn í Noregi. Já, ef ég fæ kannski að hafa smá aðdraganda þessu þá náttúrulega skemmtilegt að sitja hér og ræða fiskveiðistjórnarkerfið og það eru komnir þessi cirka 4 áratugir sem svona tilraunatími á kerfinu og kerfið væntanlega hægt að dæma út frá því hvernig það hefur tekist til í þeim meginefnum sem að lagt var af stað með. Í fyrstu greininni sem Vilji nefndir áðan var talað um byggðaþróun og þau svona áhrif sem kvótakerfið átti að hafa á það og hins vegar talað um að vernda fiskistofnana. Dæmin sem hafa verið rakin hér segja nú kannski það sem segja þar varðandi byggðaþróunina og svo vert að minnast þess að við erum að veiða það bil helming af því sem við veitum hérna í seinastríðsárum. En það sem við höfum verið afskaplega uppteknir af og það kannski okkar sjónarhorn byggir á því að við erum sérhæfð fiskvinnslufyrirtæki, við erum ekki nema í einhverjum örfáum undantekningum útgerðarfyrirtæki, þetta eru sérhæfð fiskvinnslufyrirtæki sem lifa á sérhæfingu sinni. Við höfum verið mjög ósátt við það að einyrkjum og sérhæfðum fyrirtækjum, bæði útgerð og vinnslu, og þá ég að tala um bæði útgerðarmenn sem eru í stærra kerfinu og svo félagsmenn inn í landssambandi smábátaeigenda, þeim gert allt of lágt undir höfði og umræðan nú síðast í skýrslu frá Háskólanum á Akureyri öll á þann veg að það er verið að tala endalaust einhverja skrumskælingu á orðinu virðiskeðju. Og ég held að í mínum huga þá sé þetta skýrt. Þessi skrumskæling það sem er kjarni málsins.
þegar fjallað þessa tegund fyrirtækja erlendis, þá voru þau alltaf kölluð lóðrétt samþætt og með orðinu lóðrétt samþætt verið að vísa til þeirra áhættu sem byggir á eðli þeirra, það að segja að það þessi innri verðlagning. Innri verðlagning sem að talað náttúrulega vegna áhættunar á undirverðlagningu, ekki bara innri verðlagningu heldur undirverðlagningu. Og þetta þekkjum við mjög vel hérna heima, Valmundur lýsti mjög vel hérna áðan þeirra varnarbaráttu gagnvart þessum aðilum og ég held að í flestum tilfellum ef ég skil Valmundur rétt, þá hann að tala þessi lóðrétt samþættu fyrirtæki. Þeirra leið og hérna viðurkenning hvað segir maður aðila á þessu kerfi, þessu sem þau kalla virðiskeðju en í raun og lóðrétt samþætt fyrirtæki, það snýr að því að lækka launakostnað. Markaðsforskot þeirra gagnvart annars vegar einyrkjunum í útgerð og hins vegar einyrkjunum eða sérhæfðum fyrirtækjum í vinnslu byggir á því að innri verðlagning undir markaðsverði. Og Valmundur getur staðfest það og aðrir fulltrúar sjómanna að í síðustu kjarasamningum hreinlega kveðið á þetta. Það sé ekki markaðsverð, það sé ekki hæsta virði hráefnisins sem að ræður launum sjómanna, heldur það afsláttur frá því virði sem að gildir. Má ég aðeins bregðast við? Já, endilega. Já, þetta alveg rétt sem að Arnar segir, sko. Það í síðustu kjarasamningum, þá stóðum við frammi fyrir því, þeirri kröfu, við vorum með þá kröfu að allir fiskur ætti að fara á fiskmarkað, fara á uppboðsmarkað. Þá kom krafa frá útgerðinum að við ættum að taka meiri þátt í útgerðarkostnaðum, öllum anskotanum, sko, kolefnisgjöldum, veit ekki hvað og hvað, við erum að skipta hlut, það ættum við að taka þátt í því líka. Ok, við erum sammálið það að skipta á þessum kröfum, þær færu báðar út. Við myndum bæta það kerfi sem við vorum með til að verðsetja fisk í beinu viðskiptum. Við sáum fram á það að kerfið var ekki að fara að breytast. Það kvótakerfi, hvort sem okkur líka betur eða vel, það var á þessum tíma fyrir 3 árum síðan. Það var ekki að fara að breytast. Þannig að við sömdum það að nota 3 mánaða meðaltöl á markaðsverði og afurðaverði einhverju hluta og gengin og allt það. Og sjómenn sem væru í beinu viðskiptum fengju 80% af því verði, eða við getum sagt 76% ef við það tekið frá einhver markaðskostnaður og annað. Þetta gerðum við. Það var búið til nýtt kerfi. Kerfi sem við vorum með áður, þá vorum við að vinna á 12 mánaða meðaltölum. Og við vorum eiginlega alltaf öfugum megin við báruna. Við vorum að ákveða fiskur í hverju mánuði. Það var verið að líta til síðustu 12 mánaða og svo var eitthvað spá líkan 12 mánuði fram í tíma. Man alltaf valist bara verið með kúlu, sko. En þessu var breytt svona. Afleiðingin var svo að þó að það sé margt af þessu kerfi og að má örugglega laga það eitthvað og náttúrulega besta væri það að við myndum fá að selja allan aflakerfum uppboðsmarkað. Það er náttúrulega draumurinn og ætti að vera þannig og veiðar og vinnsla væru aðskild. En það nú bara aldrei ekki þannig. Og þetta þó búin að... Þannig að Valmundur í Noregi eiginlega þessi regla og það ekki þannig að það fær allir á fiskur á markað. En þeir eru með ágætiskerfi til þess að láta markaðsverðið gilda í viðskiptum þar sem ekki hægt að fara með fiskinn físist í gegnum markað. Já. Má ekki bara taka það kerfi? Jú, alveg klárlega. Það er þín vegna en ekki útgerðarinnar vegna. En svo ég sé klárlega þetta, þá erum við þó með þetta kerfi. Við erum búin að hækka verð á þorski tæp 60% síðan þetta var tekið upp í beinu viðskiptum og markaðsverðið eitthvað svipað hækka líka, eitthvað svipað. Í Noregi, eins og þið vitið skýrslurnar makrílinn og kolmunna, þetta náttúrulega alveg svívirðilega mikill munur, við getum allir tekið undir það. En svo komum við að því að skoða afurðaverðin frá Noregi og frá Íslandi. Þau ekkert mjög ólík. Það svo merkilegt. Norðmennirnir virðast vera að taka út hagnaðinn hjá sér í gegnum viðafl. Meðan við gerum það gegnum vinnslu. Af hverju skyldi það nú vera? Það vegna þess að hér þetta lóðrétt í gegn, eins og Arnar að segja. Virðiskeðjan öll á einni hendi, þannig að menn ráða því, í raun og veru, hvar þeir taka hagnaðinn. Í Noregi verða þeir að velja.
og þeir taka í gegnum útgerðina, það eru svo sterkar. Og vinnslan í sumum tilfellum í Noregi að hafa ósköp lítið upp úr sínu, en það eru þeir líklega, þó við getum ekki staðfesta, á einhverjum styrkjum frá ríkinu, allavega einhver stað. Nei, það er nú ekki hægt að sjá það sko. Ég veit að SFS er alltaf haldið þessu fram, en þegar maður skoðar sko styrki til sjávarútvegs í Noregi þá er það, þeir eru með svona úreldingu sem held ég að allir væru ánægðir með vegna þess að það fækkar bátum sem að geta verið hættulegir. Þetta sjómenn geti tekið stutt að það væri svona einhver úrelding og nýsmíða styrkir okkar slíkt, en það er ekkert umtalsverður styrku til sjávarútvegs í Noregi. Það var það á árum áður, sko, áður en olíusjóðurinn var til, þegar hann flæddi gennum í kerfið og stjórnmálamenni voru svo gott sem að eyðileggja sjávarútveginn með styrkjum og eitthvað fleira og voru að deila út olíupinningunum, en eftir að var skilið á milli stjórnmálamanna og olíugróðans að þá er þetta sáralítið, sko, sem að sjávarútvegur í Noregi er styrktur. Það er bara þjóðsá í Íslandi. Alveg rétt, en sko einhverju hluta er þetta í formi skattalega styrkja eitthvað. Það er til mannskap sem vinnur hann að norðri skatti og allt það, sko. Já, það er allt annað. Það er bara, það er byggðarstyrkur. Svipað og verið að tala að setja í gang núna, að gefa afslátt á námslánum hjá þeim sem að fara að vinna út á landi. Já, svo finnst okkur svolítið skrítið af hverju vinnslan getur unnið á svona lágum tekjum í Noregi en ekki þetta. Já. Ef það er 56% en 95% í Noregi, það er svona skrítið. Já. Viljámur, þegar maður tala kvótakerfi í Íslandi þá eru allir á móti því og það er líka að vera að gera skoðanakannanir sem sýna það bara 70-80% af þjóðinni er vill breyta þessu. Það líka var þjóðaratkvæðagreiðsla að auðlindin yrði lýst þjóðareign og það er margítrekað í öllum skoðanakönnunum að þetta er svona eitt af mörgum dæmum á Íslandi þar sem að kannski 75% af þjóðinni eru á móti þeirri stefnu sem að stjórnvöld hins vegar reka. Og ég spyr bara eins og Bjáni, hvernig stendur á því að minnihlutin getur ráðið svona miklu og bara mótað kerfið að eigin hagsmunum og svo eru allir bara í kring og kvarta en ekkert breytist og það bara versnar? Já, þetta er $1 milljón spurning ef þannig má orðið komast. Þetta er það náttúrulega alveg með ólíkindum að þetta fyrirkomulag skuli vera við lýði þar sem að, já, eins og þú segir, 75% af þjóðinni vill einhverja breytingar. Ég veit hins vegar ekki hvort að sko kvótakerfið sem slíkt sé eitthvað sem að fólk er á móti að stýra veiðum og öðru slíku og reyna að vernda stofnana. Ég held að það sé ekki það sem að fólk er beint á móti. Hins vegar er það fyrirkomulagið það hvernig aflaheimildum er útdeilt og framsalskerfið og hvernig kerfið í raun og veru hefur sko leikið hina dreifðu byggðu þessa lands. Og í upptalningu minni áðan þar sem ég var að rifja upp allt þetta sem að sjávarútvegur skapaði hér á Akranesi, þá láðist mér að nefna það til að núvirða launagreiðslur sem Haraldur Böðvarsson greiddi hér árið 2004 núvirt í dag upp á 5,6 milljarða. 5,6 milljarðar fóru út úr hagkerfinu hér á Akranesi nánast á einni nóttu. Náttúrulega vissulega svona smá saman trappaðist þetta niður, en þetta er ekkit sko smáræðis högg sem 8.000 manna sveitarfélag verður fyrir. Af hverju er þetta svona? Það er risastór spurning sem að erfitt er að svara. Ég held kannski að þrátt fyrir að sveitarfélagin vítt og breytt landi eru búin að vera að gagnrýna þetta og við erum búin að horfa upp á Vestfirðina og Húsavík og Akranes og Sandgerði og svo framvegis, svona getur við raun og veru farið allan hringinn, en einhverja hluta vegna þá hefur ekki gerst neitt. En ég vil samt rifja það upp að þegar að það gerðist hér 2017, þegar að HB Grandi, sem heitir núna Brim, tók ákvörðun að taka allar aflaheimildirnar héðan af Akranesi, þá auðvitað hrukku margir stjórnmálamenn við, sérstaklega vegna þess að allir þekkja Akranes sem skipaskaga. Þriðja stærsta verstöðin var hér bara fyrir örfáum árum síðan og mönnum var brugðið. Margir stjórnmálamenn spruttu fram, fóru í Kastljós og það var tekið viðtal við sjávarútvegsráðherra á tröppum stjórnarráðsins
og nú stóð bunan upp úr öllu þessu ágæta fólki að nú þyrfti að gera eitthvað. Nú væri bara nóg komið. Nú yrðum við að skerpa á löggjöfinni þannig að svona hlutir gætu ekki endurtekið sig og nú þurfti að endurskoða kerfið. Þessi umræða, kæru félagar, hún stóð yfir í, ef ég man þetta rétt, viku og hálfa mánuð. Svo bara búið. Heyrist ekki neitt. Gerist ekki neitt. Bara næsta mál á dagskrá. Og þetta svo, ég verð að segja það alveg svo, þetta svo óþolandi og ég verð að segja það við íslenska stjórnmálamenn að mér finnst svona linnkindin og fyrirgefiði orðbragði sínu og það bara hálfgerður auðmýkja dómur í því að fylgja málum eftir risastórum hagsmunamálum fyrir fólkið í landinu að standa ekki og falla með slíkum málum þegar við erum að horfa upp á heilu sveitafélögin gjörsamlega blæða út allt vegna aðgerðaleysis stjórnmálamanna. Svona lagað á ekki að geta gerst. Ég geri mig líka alveg grein fyrir því og hef oft fengið að heyra það að Haraldur Böðvarsson hafi tekið hluta af kvótanum frá Sandgerð og fluttan upp á Akraness. Ég hef bara fulla samúð með því og ég bara algjörlega á þeim staðstattur að menn þurfa að endurskoða þetta fyrirkomulag þannig að aflaheimildirnar sé ekki að þjappast svona enn og meira á örfáar hendur. Ég segi örfáar hendur. Því að ég myndi alveg þora að veðja á það að innan ekkert mjög margra ára verði stór hluti af þessum aflaheimildum sem við eigum hér komin á svo fáar hendur að það sé hægt að telja þær ekki á annar hendinni, heldur nánast bara á 2-3 puttum. Þetta eitthvað sem við verðum að gjöra svo vel að breyta, við verðum að tryggja byggð í landinu og við verðum að endurskoða þetta kerfi frá grunni hvað þessa þætti varðar. Varðandi verðlagninguna, þá hef ég nú mikið fjallað það mál því að það svo ógeðfellt að það hálfa væri haugur. Það kom þessi skýrsla varðandi sem að Valmundur nefndi varðandi makrílinn, það sem að kom fram að verðmunurinn var 228%. Og núna bara fyrir nokkru viku síðan kom önnur skýrsla varðandi síldina og þar kom í ljós að verðmunurinn á milli Íslands og Noregs var 128%. Og þetta náttúrulega algjörlega með ólíkindum. Ég minni nú að ég og Arnar höfum nú verið á fundi hjá, hvar var það aftur? Ég minnir að þú hafi verið þar Arnar þar sem að við hittum, ég held að verið atvinnumálanefndina, þar sem ég fór ítarlega yfir það. Hvað stjórnvöld að hugsa? Menn að tala að hækka veiðileyfagjöld og annað slíkt. Þarna eru milljarðar í húfi að verðlagning á sjávarafurðum sé með eðlilegum hætti. Þetta eru milljarðar. Þetta eru milljarðar gagnvart sveitarfélögunum, ríki, hafnarsjóðum og ég tala nú ekki tekjur sjómanna. En það alveg rétt sem að Valmundur var að nefna áðan að þegar þú ert komið svona stór og öflug skip, örfáir kallar, gríðalegt magn sem hefur verið að veiða, tekjurnar verða mjög miklar hjá þessu mönnum. Ég ætla ekki að gera lítið úr því, en þá segir útgerðarmaðurinn sem hefur veiðarnar, vinnsluna og allan pakkan á sömu hendi, þá segir hann bara, heyrðu, nú bara nóg komið. Þetta alveg nægilega há laun handa þeim og við skömmtum þeim bara sem að okkur finnst sanngjarnast. En leið þeir gera það, þá eru þeir að hafa af samfélaginu öllu, ekki bara sjómönnunum, heldur líka ríki og sveitarfélögum og hafnarsjóðum. Og þetta eitthvað sem að ég hef kallað eftir að verði gerð opinber rannsókn á. Opinber rannsókn, ég man eftir að sjávarútvegsráðherra ætlaði að hrinda af stað einhverri rannsókn eftir að makrílskýrslan kom út. Ég man eftir því að Heiðrún Marteinsdóttir mætti mér í Kastljóssæti þar sem við ræddum þetta mál og þar var aðalafsökunin að makríllinn var nýr stofn og við varum að veiða á öðrum tíma og gæði fiskins væri lakar og svo framvegis. En þetta gildir bara ekkert eingöngu makríllinn. Við erum að horfa upp á þetta með síldina eins og ég var að nefna áðan. Við Valmundur þekkjum það vel að þegar að norsku skipin hafa verið að landa hér loðnu úr sömu torfu í sömu höfn,
þá getur munað sko 20% á því hvaða verð útgerðirnar á Íslandi að borga norsku sjómönnunum gagnvart sínum eigin sjómönnum. Á þetta hefur verið bent margoft og Guðmundur Helgi sem var inn í síðasta þætti, hann hefur birt heilsíður í Mogganum til þess að vekja athygli á þessu, VFM hefur gert það. Þú sagðir áðan að fólkið í Kastljósi og tröppunum á Stjórnarráðinu hefur verið svona viku að láta hörmulega högg sem að reiði yfir Akranes líða hjá. Þeim er líka takast að láta þetta bara líða hjá. Þetta kemur upp bara 2-3 ári og þessi guðsat sko dugar ekki við daginn. Svo bara komið eitthvað nýtt mál á dagskrá. Þannig að ég kannast ekki við að stjórnvöld grípi eitthvað inn í og sé að gera eitthvað til þess að stoppa þetta eða einsunni að rannsaka þetta eða einsunni að láta eins og þurfa að kanna hvort þetta sé raunverulegt og hvert umfangið. Í mínum huga þarf ekki að hækka neinn veiðileyfagjöld. Ég ætla bara að leyfa mér að segja það. Verðleggjum bara okkar afurðum með réttum hætti. Það skilar sig með beinum hætti með hærri tekjum sjómanna, með hærri skattgreiðslum til ríkis og sveitarfélaga og hærri hafnargjöldum. Það er þannig sem við getum náð að hámarka arðsemina út úr þeirri auðlind sem við eigum, en að láta útgerðina og sérstaklega stórútgerðina komast upp með að hafa veiðar og vinnslu á sömu hendi og ákverða hversu mikil verðmætin upp úr þessu koma á hverjum tíma fyrir sig algjörlega fráleitt. En einhverju hluta vegna vantar kjark, þor og vilja hjá stjórnmálamönnum til að standa upp í hárinu á þessum gríðarlega sterku öflum sem að eiga orðið þessa auðlind og ekki bara þessa auðlind, heldur eru nánast að kaupa upp íslenskt samfélag eins og dæmin sanna. Örn, nú eru fæstir af þínu félagsmönnum sem að eiga vinnslu. Er þetta eitthvað sem að þið gætu stutt Vilhjálm og Valmund og Arnar í? Já, ég vil kannski koma aðeins inn í þetta einmitt og ég tel og það sem að kannski minna líka á það sem að Arnar var að tala um áðan, að markmið lagana semst að stuðla verndun og hagkvæmri nýtingu og tryggja með því trausta atvinnu og byggð í landinu. Það er hlutverk sjávarútvegs, við mögum ekki gleyma því. En samt sem áður öll þessi samþjöppun og það virðist ekkert lát á þessari samþjöppun. Og samþjöppun, hún leiðir bara til eins, hún leiðir til einokunar. Það er bara eitthvað fyrirbrigði sem alveg stórhættulegt hjá okkur. Og við verðum að tryggja það að það verði samkeppni áfram. Hjá smábátunum, það mörg byggðarlög þau myndi njóta þess að hafa ekki haft öll eggin í sömu körfinni, þessi smábátarnir eru. Og hafa geta byggt upp smábátaútgerðina og annað slíkt og haft hag af því. Og mér finnst það eins og til dæmis eins og verið að telja mannu trúum, en ég hef staldrað dálítið við að það sé besta fyrirtæki sem hafi þetta allt á einni hönd, sem sagt veiðarnar, vinnsluna og markaðinn. Ég álít það að við þurfum að skoða þetta mjög nákvæmlega vegna þess að við skulum segja Þurfum við ekki bara að hætta þessu? Þurfum við nokkuð að skoða þetta? Þurfum við ekki bara að gera það fyrir þetta? Já, ég ætla að halda áfram með þetta að við skulum segja bara lítil fyrirtæki, þau eiga svo lítil möguleika. Þeir til dæmis skulum bara tala fiskvinnsluna eins og hjá Arnari. Að þetta fyrirtæki sem versla nánast allan sinn afla á markað. Og það eru hörð samkeppni á markaðnum aflan. Þessi fyrirtæki, þau kaupa aflan á hæsta verði og þegar þau komin með það í hús, þá eins gott að standa sig. Eins gott að standa sig í markaðssetningunni og sölunni og öðru slíku. En hinir aðilarnir, þeir hafa svigrúm til beggja handa, bæði í markaðnum og í veiðunum, til þess að kannski að það ekki eins mikil pressa í sambandi við þetta. Og þetta einmitt það sem við þurfum að passa okkur á og það ástæða til þegar endurskoðun á eignarhaldi og öðru slíku að skoða þetta líka og skoða líka hvernig atvinnan hefur dregið saman í mörgum byggðarlögum. Þar eru möguleika fyrir hendi. Við viljum til dæmis sjá það þegar strandveiðarnar byrja 1. maí.
að bara færist líf yfir þessi litlu þorp út á landi, við dreifðu byggðir, eins og til dæmis Patreksfirði. Þar eru kannski 60 bátar gerðir út yfir sumarið. Þetta er engin smá vítaminsbrauta fyrir svona byggðarlög. Ef þetta væri ekki, þá var nánast engun að afla landa þarna yfir sumarið og fjöldi mann sem hefur atvinnu af því. Og þess vegna segjum við alltaf líka sem svo að á sama tíma og menn eru kvartið við samþjöppun og öðru slíku að það sé svo mikið samþjöppun, þá eru nánast alla breytingar sem eru gerðar, þær leiða til enn meiri samþjöppunar. Til dæmis núna eða var í samráðsgáttinni kynnt frumvarp atvinnu og byggðakvóta og þar beinlínis lagt til að það fari minni afli inn í strandveiðarnar og það er akkurat það sem að byggjast upp og gefur fjölda sjómönnum atvinnu. Við skulum ekki gleyma því að það eru margir sjómenn sem hafa mist atvinnu sína á stærri skipunum við þessar samþjöppun og flestir sjómenn og nánast allstaðar þar sem að ég þekki til á stærri skipum, þar er rætt það að fara og kaupa sér trillu og byrja að róa og þá að gefa þessum mönnum tækifæri. Það er engin spurning. Þetta er mjög mikilvægt það sem að við pössum upp á fiskmarkaðina til dæmis, að þar ríki mikil og góð samkeppni og á öllum stigum þessa þáttar sem ég nefndi, þessa 3, útgerðina, vinnsluna og svo markaðin. Arnmundur, að því að Örn að tala einangrun og dæmi sem að þú ert að taka af það sem fækkað borð og Villi tók svona dæmið að því hvernig útgerðarmaður getur gengið að hásetunum og sagt að hann verði að bara sætta sig við að fá ekki 2,5 milljón, þetta er bara 2, það telur bara svona ekstra gott pláss og það er náttúrulega val sem að einstaklingur getur ekki staðið því annars hann bara atvinnulaus og verður að fara að vinna í landi fyrir 402.000. Þannig að þetta er eitthvað, þú hefur ekki val, þú ert bara settur út í horn. Er engin leið á því að reka einhverja hagsmunabaráttu fyrir hönd sjómanna og fleiri, gagnvart útgerðinni sem að hefur svona slíkt vald? Hafið þið í verkalýðshreyfingunni ekki eitthvað tæki til þess að skilja raunverulega ekki mannin einan í svona stöðu þar sem hann raunverulega getur ekki gert annað en að láta undan þó hann viti að það sé verið að brjóta sig rétt og það sé verið að brjóta rétt á stéttinni? Já, þetta er góð spurning. Það er kannski það sem við erum að reyna og kannski bara síðast í gær, það var allir sjópróf fyrir vestan. Máli Júlíusar Geirmundssonar COVID-dæmi þar borð, þar sem að menn stóðu sig afskaplega vel. Og ég vil meina það að þetta sem byrjun á því ef við þurfum að endur skilgreina sjómennskuna svolítið á Íslandi. Þetta hefur bara verið þannig, þú bara jakstast í gegnum þetta, alveg saman hvað djöfullin er í gangi. Og sem þú deyja úr þreytu eða bara veikur eins og í þessu tilfelli, þá jaglast menn áfram vegna þess að menn eru hræddir að missa plássið sitt. Þetta snýst það. Og við þurfum að koma þessi umræðu á svolítið hærra plan og upp á yfirborðið. Og svo kemur þetta með samþjöppunina sem Örn var að tala um. Þetta er alveg rétt. Það hlæja allir að því að þú mátt eiga 12% þorskvóta, mátt ekki eiga meira. Það er eitt fyrirtæki sem á 49% öðru fyrirtæki sem er austur á landi sem á svo önnur fyrirtæki og þetta fyrirtæki var að kaupa eitt fyrirtæki út núna í Vestmannaeyjum sem er Bergur HF. Nú er það farið þarna austur og ég gera áfram út frá Vestmannaeyjum að mér skilst en það hefur lengi ekki hugmyndum og þannig að þetta getur endað þannig eins og Villi segir, þetta endi bara á 2-3 og þá verður þetta ennþá verða. Ég geti alveg ímyndað eitthvað það, hvernig þetta er núna, en það verður þá þegar einhverjir 2, 3 eða 4 ráða hér öllu þessum orðum. Við höfum reynt að einsettum okkur það í kjarasamninga við SFS að reyna að byggja upp traust milli sjómanna og útgerðarmanna. Það hefur bara ekki tekist. Þegar að þessi samtök koma fram, með þeim hætti sem við gera núna, við erum núna í málaferlum fyrir félagsdómi, vegna þess að þau ákváðu einhliða að taka ákveð 0,5% af skiptaflóstunni af því að þeim fannst það að vera þannig. Þetta er bara tilskipun sem okkur var sendið í tölvupósti
til alltaf útgerðarmanna, þeir eigi að taka þetta hálfapróst í burtu núna. Við erum að fara með þetta fyrir Félagsdóm og erum búin að tapa einu máli þar, hérna núna í vor, já. Út að við töfum okkur eiga inn í kauptryggingu, hækkun kauptryggingu, við töpum því, af því að hérna, já ég ætla ekki að fara út í það hérna, ég ætla að sleppa því núna. En svona eru samskiptin og ef að þau ætla að vera svona, við þurfum að reka hvert einasta mál sem við erum ósammála og það ekki sem tala þau, skilur við. Kannski ekki rétt hjá ykkur að vera að hafa það sem markmið að byggja upp traust á milli sjómann og útgerðarmanna ef útgerðarmennin hafi bara engan áhuga á því. Við erum engan áhuga á því, það verður ekki vera. Þannig að þið þurfa að breyta taktík. Hvað segirðu? Þið þurfa að breyta taktík hvernig þið ætla að venda ykkar menn og fólk. Já, það er þannig og það endar náttúrulega með því að einhver springur, sko. En og við erum það var hérna í síðasta þætti hann Ingi Þór sem var stýrimaður á Berglín sem að sigldi í land út af deilum við útgerðina. Hann sagði okkur hérna frá því að hann hefði misst plássið við þetta og nú hérna fengi að hvergi pláss. Hann þvældist landið og tæki svona aflýsingatúra hér og þar og væri bara í erfiðleikum með að framfleyta sér á fjölskyldu sinni. Þetta var maður sem steig upp á móti útgerðarvaldinu. Er virkilega þannig að þessi engin leið á því að venda þá sem að þó standa upp í hárinu á þessu voldugu mönnum? Já, ég think að þetta í landi, en út af sjó er þannig að skipstjóri eða útgerðarmaður getur rekið þig án ástæðu. Hann þarf ekki ástæðu, hann getur bara, þarf ekki að gefa neina skýringu, eða hann getur bara sagt ég er út á hundleiðri, ég vil ekki hafa þig. Bara rekur þig og bara með þínum buxnafrestu og allt þannig. En svo hefur það viljað loða svolítið við, allavega við heyrum alveg þar sögur, og hefur fengið að staðfestar í mörgum tilfellum að þegar menn eru látnir fara, ef þeir eru óþægir ljáir í þú útgerðarmannsins, að heimta eitthvað réttindi sína eitthvað þannig, að standa á sínu, þá er ekkert margir aðrir útgerðarmenn sem vilja ráða á, einhverju hluta vegna. Þannig að og enn síður þeir eru færri, í ástandinu sem að Vilhjálmur var að lýsa, sem að höfnin á Akranesi var full á bátum að þá gastu fengi pláss þótt að þú lendir í rifrildi við kallinn á öðrum bát. Fórstu bara í næsta. Já. Eða ekki þetta sjálfur frá Vestmanni. Já, en sá tími liðinn. Þannig atvinnuöryggi og svona ógnin af því að missa plássið, hún er raunveruleg borð í. Það er bara því miður þannig og einhvern veginn í anskotala þurfum við að breyta þessu og þetta er ekki fagurt mannlíf, þetta er eiginlega anstíkilegt mannlíf, þetta er eiginlega, við eigum ekki að þola þetta. En sko, ég tek alltaf fram í svona spjallið sem við erum í núna, það er ekkert allir útgerðarmenn svona, þeir eru ennþá til okkur margir sem að hafa sér ekki svona og eru fremyndar. Við reiknum með því að allir séu vanir því umræðinu, að það sé hægt að tala um það sem er að þess að í því felist fullyrðingum að það sé eitthvað að allstaðar. Já, nákvæmlega. Herðu Arnar, ég var að spyrja áðan af hverju er þetta ekki breytt og Vilhjálmur var að skamma fólkið í Kastljósi og fólkið sem er á tröppum Stjórnarráðsins og lýsir yfir áhyggjum sínum og hluttekningu og svo gerist ekki neitt. Gæti það verið þannig að þeir sem að gagnrýna kvótakerfið og hafa verið með gagnrýni á það og dregið það sé bara of sundurlautur hópur þannig að greið fólkið í Kastljósi og á tröppum Stjórnarráðsins viti ekki alveg til hvaða aðgerða að grípa. Er þetta kerfi sem er rekið áfram af stóru aðilunum en svo eru gagnrýnisraddirnar svo bara margskonar. Það er eitt sem er að gagnrýna fiskveiðistjórnunina, annar vill frjálsar krókaveiðar, þriðji vill allan fisk á markað, fjórði vill hitt og þetta, þannig að svona samstaðan í gagnrýninni, þótt að séu 75% á móti þessu, að þá er kannski 25% sem eru með þessu en þá stæðsti hópurinn. Getur það verið vandamál í umræðinu kvótakerfið og sjávarútvegsstefnuna og ég verð að taka fram að þegar ég segi kvótakerfið á ég við kvótakerfið í merkingunni, kvótagreifar og það alls. Þannig já, það er svona hvernig kerfið er orðið í heild. Getur verið að sko samstöðuleysi gagnrýnandana valdi því að kerfi sem að meirihlutinn vill ekki heldur áfram. Ég held að það sé mikið til í því. Það er eins og kom fram hérna áðan, þú nefndir það að 75% af þjóðinni væri á móti kvótakerfinu, sem er náttúrulega svona absúrt fullyrðing því að kvótakerfið innifelur svo margt í sér. Það innifelur í sér veiðistýringu og það innifelur í sér útdeilingu og verndun stofna og
og svo fram til götur og byggðasjónarmið og annað slíkt. Það eitt. Annað það að við Íslendingar lifum á fiski en við viljum helst ekkert vita af fiskinn. Það svona þekkt staðreynd einhvern veginn að það nennir enginn að tala þetta mikið lengur heldur en í hálfa mínútu. Og svo það þetta þriðja að vald þessar aðalega orðið svo gríðar mikið og mér langar að segja ykkur frá því að ég þannig gerðar að ég verð afskaplega sjaldan reiður lengur en í 30 sekúndur en ég eiginlega ennþá reiður síðan á föstudaginn en þá fékk ég skýrslu í hendur sem átti að mínu vita að vera afskaplega vönduð unnið hjá Háskólanum á Akureyri. Og tvennt í þessari skýrslu olli mér þessari reiði og veldu mér enn þessari reiði. Annars vegar þessi dásömun á lóðréttu virðiskeðjunni því að bara hreinlega ýta undir undirverðlagningu á mikilvægustu auðlindin okkar. Og svo annað atriði sem að forstöðumaður sjávarútvegsdeildar Háskólans komst að í skýrslunni var það að það væri neikvætt. Það gæti hugsanlega verið neikvætt að verð á mörkuðum eða verð á afurðunum okkar væri of hátt. Og þá staldraði ég fyrst við, því að við í okkar samtökum höfum aldrei kvartað undan of háu fiskverði. Það bara okkar raunveruleiki og við lítum á það sem markmið númer 1, 2 og 3 í fiskveiðistjórnarkerfinu. Það að Íslendingar fái eins mikið virði fyrir auðlindina eins og mögulegt með öllum kostum. Þegar því náð, þá það að tala aðra hluti. Það punktur númer 1, en í skýrslunni komist að því að það getur hugsanlega verið slæmt. Það sem sagt, það verður að tryggja það að þessir útgerðarisar þurfi ekki að borga of mikið. Það niðurstaða skýrslunnar. Og það akkurat skýrslur eins og þessar sem eyðileggja þessa umræðu og sýna styrk fyrirtækjana í sjávarútvegi sem halda á öllum sprotum. Þannig Háskólinn á Akureyri búin að komast að því að það sé ekki besta leiðin til þess að fá endanlega hæsta verðið yfir afurðum erlendis að hafa hæsta verðið á öllum stígunum að því. Heldur sé það best að koma inn með afslætti inn í vinnsluna til útgerðarinnar í upphafi. Það niðurstaða skýrslunnar, já. Mér minni að þetta við orða þannig að það var ekki sjálfgefið að mesta verðmætasköpunin eigi að verða til á Íslandi. En þetta hafi verið einhvern veginn svoleiðis. Já, rétt hjá Arnari, rétt hjá Arni sig. Já. Enginn hrifinn af þessari skýrslu? Nei, við vorum fyrir atvinnuveganefnd í gær nokkrir að tala þessar skýrslu og annað. Þannig sjávarútveginn og verðlagsmálin í sjávarútveginum og hvernig það byggju atvinnulíf í Íslandi eftir COVID og við vorum eiginlega sammála það. Það var sem sagt Losi hjá Starfsgreinasambandinu og Róbert hagfræðingur ASÍ og ég. Þessi skýrsla gerði nú ekki mikið fyrir okkur í því að byggja upp eftir COVID og það líka talað að það hafi ekkert gildi að sé verið að rannsaka þessa milliverðlagningu sem menn tala um. Ég held að það sé bara ekki, ég held að við höfum ekki mannskapið eða skatturinn og fjármagn til þess að rannsaka þessu milliverðlagningu. Ég get nú alveg sagt að það, Valmundur, að arðsamasta starfsgrein bara sem hægt að ímynda sér rannsókn á skattsvikum. Já, hún skilar svo miklum tekjum að það þú gæti sett 1000 manns í skattrannsóknir og það væri bara ágætis bransi. Það þó vera viljið til þess, Já. En þetta ekki merki það að völd stórútgerðin svo mikil að hún ræður raunverulega hvernig rætt hlutina, meiri segja hvernig það kemur út úr svona það sem ætti að vera hlutlausar rannsóknir eins og í Háskólanum á Akureyri. Þetta ekki bara merki það að þið, sem þá þeir sem að tengjast sjávarútveginu til ekki stórútgerðinni, að hafi raunverulega tapað á öllum vígstöðum, þegar hafi tapað í stjórnmálunum, þegar við tapað í umræðinu í fjölmiðlunum, þegar við tapað í hvaða grunnur lagður frá háskólanum og rannsóknarstofnunum undir umræðuna. Það ekki bara raunhæft að draga þessi ályktum, Vilhjálmur? Það ekki alltaf þannig að mönnum finnst voðalega hlýtt þar sem að fjármagnið hvað mest? Já. Það tilviljun að
þessi umrædda skýrsla var... Heyrir svolítið illa í Vilhjálmur. Það heyrir svolítið illa í þér. Já, fíntuna. Nei, ég held að það sé nú bara einfallega þannig. Vilja menn ekki alltaf halla sér það sem að fjármagnið hvað mest, halla sér upp að þeim sem að hafa völdin og það... Gæti það haft einhverja afleiðingar fyrir til dæmis umræddan háskóla ef hann hefði komist að einhverja annarri niðurstöðu heldur en þessari sem að þarna verið að tala um? Maður veltir því fyrir sér. En mér langar svona að nefna það sem að var verið að tala um áðan sem að skiptir að mínum dómi hvað mestu máli þegar við erum að tala almennt okkar auðlindir. Það það að við nýtum okkar auðlindir til þess að skapa fólkinu í landinu vinnu, atvinnu. Það að mínum dómi grundvallaratriði að því hvort sem það sjávarauðlindir okkar eða landið okkar eða raforkan eða hvað sem það að við nýtum þessa hluti til þess að skapa fólkinu atvinnu þannig að það geti sér og sínum farborða. Þess vegna finnst mér það alveg með ólíkindum að horfa hér upp á, til dæmis eins og árinu 2019, þar sem að voru selt út úr landinu óunninn fiskur upp á 45.000 tonn. Árinu 2018 voru þetta einhvers staðar kringum 47-48.000 tonn. Staðinn fyrir að reyna að nýta þennan afla, fara með hann inn á markað, gefa Arnar og þessu fyrirtækjum sem eru þó að skapa fólki hér vinnu. Og ég veit til dæmis að fyrirtæki sem að hér kom í húsnæðið sem að HB Grandi var, sem að hét Ísfiskur, þeir voru að keppa á fiskmörkuðum, þeir voru í því að framleiða ýsu, verðið var orðið hátt, lítið magn og þar að leiðandi lenti þeir í vandræðum og það fyrirtæki varð gjaldþrota og ekki eina fyrirtækið í þessum geira eins og Arnar og hans félagar eru í sem hafa lent í gríðarlegum vandræðum meðal annars vegna þess að stórútgerðin, hún getur stjórnað í dálítið mikið hversu mikið magn á mörkunum og svo framvegis. En við eigum að nýta okkar auðlindir til þess að skapa fólkinu vinnu, númer 1, 2 og 3 og komið veg fyrir það að við séum að flytja hér óunnar afurðir út fyrir 50 eða tæplega 50.000 tonn á ári. Gefa frekar mönnum færi á því að bjóða í þetta og skapa fólkinu vinnu. En þú ert að mæla fyrir því að arðurinn og auðlindunum hýstist samfélagi í gegnum launaumslög og hafi stigmagnandi áhrif. Þú ert ekki hrifinn af hugmyndum sem hafa verið upp á að bjóða kvótan upp og þannig að hagur almennings af því væri að fá bara peninga í ríkiskassan til þess að standa undir velferðarkerfinu eða eitthvað, hvernig sem það hugsað, en síðan væri það kannski bara fáar stórútgerðir sem að myndu kaupa hann. Nei, ég gef ekkert fyrir það að fara slíka leið. Það náttúrulega fólk í íslensku samfélagi sem búið að helga sig sjávarútvegi, hefur þekkinguna og kunnáttu og annað slíkt og ég held við þurfum að nýta þessa þekkingu og kunnáttu en það þarf bara að passa það rækilega að arðurinn að auðlindinni hann hrýstist samfélagið allt en ekki með þeim hætti sem við höfum verið að horfa upp á liðnum árum og áratugum, þar sem arðurinn alltaf að færast á færri og færri hendur. Við þurfum að tryggja það að allir fái notið afraksturinn af þessari auðlind sem við eigum. Herðu, tíminn hefur flogið og ég ætla að fá að þakka ykkur fyrir að staldra hérna við og ræða sjávarútvegsstefnuna. Þetta náttúrulega það ekki að segja neinu það sem býr á Íslandi. Þetta eitt af mikilvægustu málunum og mikilvægasta réttlætismál í samfélaginum sem enn óleyst eins og hér hefur komið fram að það búið að vera að deila þetta áratugum saman og engin sátt þá stefnu sem rekin núna. Ég þakka Vilhjálmi Birgissyni, Valmundi Erni Pálssyni og Arnari Atlasyni kærlega fyrir komuna. Þakka hlustendur fyrir að staldra hérna við og hlusta á okkur. Minni á síðum samstöðuna bæði á YouTube og Facebook má nálgast þennan þátt og fleiri þætti samstöðunar, líka á heimasíðuna samstöðun.is. Þar getur fólk meira segja gengið í alþjóðafélagið sem að styður þetta sprota á fjölmiðlum sem að samstöðun en
annars þakka ykkur bara kærlega fyrir og takk fyrir í kvöld.